Man just cyaan ketch it, man just grab on pon mi. And seh, round a station, mi bawl. Mi, yo, Shabba, mi bawl. And seh, a nuh mi, a nuh mi, mi nuh go over. Man seh, mi a hold on pon yuh 'cause yuh friend dem. And yuh friend dem go thief and run gone, mi hold on pon yuh. And him carry mi down a station, down at a Buff Bay station deh. And him carry mi go down deh and put mi pon di chair fi siddung. And him seh, who a di bwoy dem weh run gone wid di people dem melon? And mi seh, bwoy, mi nuh know, yuh know. Him seh, mi a go lock yuh up then. Mi seh, alright, alright, mi go talk. And mi a seh, mi carry him down a bwoy yard. Yuh become a informer. So mi fi get lock up. Piece a, and mi piece a, and mi piece a wash over chain. All a di gyal dem weh while a mi chain get dem tame. And mi piece a wash over chain. A it mi use and trick hot gyal Jackie from round di lane. After mi did di Jackie di work, and she come a tell mi bout fi win di lotto first. But when she spot mi chain pon mi stomach, a inna fi mi bed mi have di gyal a change gear like a truck. Welcome, welcome back to another adventure. Yeah, today we outside. Yeah, as you can see, sun hot. Yeah, man, sun hot and di day bright and pretty today. Yuh know we deh live, direct, yuh know di ting set. Yuh know, general over deh so. Yeah. Yeah. Yeah, go up on di scene. Just wanna take di time out right about now to big up all my viewers and subscribers. Do remember to like up di video, share out this video with your friends and your family. A big, big shout out to Salsa Music. Yeah, man, Salsa Music sponsor today's video, so big up yourself, yuh know, Salsa Music. Today we a chill and cook some curry brown stew chicken. Yeah, man, curry brown stew chicken along with some gungo and cowpeas. Yeah, man. Yeah, man, some gungo and cowpeas rice. Yeah. Done know di ting come down. Pot a bubble. Yuh nah cause no trouble. One Rada Frost. Yeah, man, deh live, yuh know. That is it. Next upcoming biggest artist. No, check out mi YouTube page now. Rada Frost Official, yuh know. Right now, we a fix up di HQ, yuh know. Get we area clean and looking presented, yuh know. Yeah. I seh, I hard fi come out. It's stuck. All a di people dem back inna di days weh know bout Port Dat Broom. Yeah, yuh know, sweep good, yuh know. But mi nuh feel like serious right now. Yeah, I go see if I say, I say too rugu rugu. Can do a ting, man. What if di bwoy Raji know bout Port Dat? Raji, weh yuh seh? Yuh know bout it? 2000, yuh know. Know dem, man. And in Port Dat when yuh buss it and use it polish di floor. Yes, sir. Alright, see it, him know, man. Him know wah gwaan. Him know wah gwaan, man. Him know wah gwaan. I light up a fire right deh so. Right deh so. Pot must can go pon dis one. Yuh seh pot must can go pon dis one. All two pot, how much pot? Not two, all two pot can go pon dis. Oh, yuh laugh. Yuh seh? Yuh laugh, yuh laugh, what? Yuh seh two pot? Yeah, two pot can go pon dis. I seh Steve yuh name. Alright. Don't shake up di jelly bunch, yuh know. Watch out now. Come round dat side, yah, man. Pick dem four big one right deh so. And four away. So four. Yeah, man, dem one deh. Yeah, man. Pick some jelly pon it. Yuh see, yuh can't hold in yuh hand and chop it. Hey, yuh nuh see man under a chair waan pick it, tell yuh, mi man. Watch yuh left one. And next brother is left one. Roger? Yeah. Apparently, yuh waan go wid mi. Drop one in. Drop one in. What? Yuh know, yuh hear I seh, "Oh, don't mind one lick mi." Just pick yuh hand. Wah? Wash off heart, yuh know. I seh, wash off yuh heart inna di morning, yuh know. That is it, man. Yuh nuh fi shake up Jelly Bunch, yuh will spoil di whole thing. Alright, yuh nuh look like yuh shake it. How yuh have it again? A dat mi a seh, kinda young Jelly. Mi, I can't chop Jelly. Yeah, man, a bony. Oh, that's so cool and nice though. That is it. See that? Yeah, man. Kinda small, but it's good. Let me fix you up, man. Regular day. Boss a chop in Jelly deh. Nah, get one. One chop. Which one chop? Yuh nuh see him chop all di side too. Him a get bare bun, man. Him a get him bakery. Him also get him bakery. Outside, yuh done know. Like up di video and subscribe. Okay. Later. Yeah, so we do it. Alright, so Reggie a chop out fi him own, almost finish. Fi one look sweet though. By the looks of it. It look sweet. It's sweet. Seh fresh. Yeah, so I get used to them, I know people. Yo, set on now, rather, peas. Yeah, gungo and cowpeas. Oh, man, I go with cutlass. Yuh know, fi yuh work wid our cutlass, man. No, dem a sick a tough life. Yeah, lighter, rather. But mi lighter don't know mi want. Lighter, so know where you go. Hold dem rather wid di style. Rather broke di tick. Set up yuh fireside. Roger a come in wid some more fire stick. Start di ball a roll. Yeah. Shabba a go light up di fire today, yuh know. Man, Shabba big artist, yuh know. Yeah. Yeah. Gi dem piece a tune. Him soon gi dem piece a tune, man. Shabba like this, yuh know, yuh think a yuh like this. Bushman style. Yeah. Hold him Shabba Ranks. Don't make him out. Some more. Yuh want some more crank cranks. Some more small one fi mek yuh blazer. Shabba light up him fire, but a smoke mi see so far, but dem seh one smoke deh deh. Oh, yeah, did it? Anyway, yuh see smoke. Fire. Fire must be. Alright. And a Shabba light this up, yuh know. Anyway, smoke and fire deh deh. Alright, so Radar Frost a go ahead now and get di chicken cut and clean. Best dress chicken. If yuh come mek it dull, yuh afraid. Yeah, man. Don't worry yuhself, we a mek it work. Mine knife dull, yuh know, because nuh want fi cut mi, so mi nuh really mek it get too sharp. Okay. Yuh afraid fi get cut? Mm-hmm. Shabba, yuh fire so smoky, man. Like a mosquito yuh a run and nuh know out yah. Shabba fire full a smoke. Remember tell yuh yuh get likkle firelight. So come dat seh yuh get likkle firelight. Seh stone deh nuh fix good. I rather set it up and see a two pot we a put pon it. Chicken a clean up. One Radar Frost outside wid him left hand. Best hand this here. Yuh seh left hand a di best hand. Best hand this here. Big up di people dem wid dem left hand. Best hand. Yuh know why we always a trouble people weh use left hand, yuh know. So yuh go, man. Everybody want different, yuh know. Big up di six finger people dem. 12 finger. Big dem up straight. Yeah, so we a alien still, but yuh know what thing go? Yuh nuh alien. How much finger yuh have? 12. 12 finger yuh have? Yeah, different for everybody. Dem. Yeah, yeah. We a get in di gungo and cowpeas together, yuh know. Yeah. So we do it, we put it fi soak overnight so it easier fi cook. So we nuh out yah wait di whole day fi gungo cook and cowpeas cook. Right then, when I boil it ready. Fix up di fire, fireman deh, yuh know. Top Chef Shabba. Done know. Radar still a go and get everything active over deh so. Di paki over deh so, right now, put it in there. Yuh seh mi put paki. Di paki yuh put over there. Yuh love dat old paki a calabash. Anyways. Yuh season up yah now. Yuh see? Wash off, mi wash off mi meat. Oh, wash off, wash off. Oh. Wash him seh him a wash dem off first and then season up. So weh water deh weh yuh bring come? Roger, come inna yuh dance. Go fi yuh water over deh so. True, funny. Yeah. Right? It's time. But Let's see. Wash off. Yuh ever see some vinegar? Yeah, man, vinegar up on here already. Oh, vinegar up on here already? Vinegar up on here already. But if yuh want to put more, yuh can put more. To make it sure. So make it sure. Yeah. Yeah, di brown stew dat, Radar Frost. Yeah, yuh know, seh him a di brown stew curry. Curry brown stew. Body bad fi real. Shabba a top chef still, yuh know. Yuh know, seh Shabba a top chef, man. Shabba style. Yeah man, look good. Pot a get black, yuh know. You can step the fire then now. Good blazing fire. That is it. A season up ya now. Wi nuh soft like Grotto. Go salt. Salt. What is this? Do your thing. Ball ya ball. Dem seh mix up season this. Yeah man. All type of chicken season, all type of season, all purpose. Nah hurt us. Hold on, man. This nah. Yeah, what the box seh deh? Take off it up, no? Mi still a chop di wood, a cook mi food, di smoke bun weh cat a run. Alright, DJ W pon di running now. A get di thing salt out inna coconut. Yeah. Naturally. Yeah. Nice rush out. A go on over deh so. Live. A go dem so easy, a go and hold it, yuh know. Come here, try save di water. Yuh know about this go natural Jamaican coconut. Yeah man. Yeah. Broke up di coconut. Wah gwaan now? Roger, get yuh knife with it. Roger. Knife. Alright, that way. Yuh touch mi hair while ago, mi hair start burn. Oh, that come up easy though. One thing smoke inna mi eye. Burn up. Good fire wi a use, man. It burn up cataract. Like mi just a smoke, yuh know. Something goes away from. Yeah, man, smoke burn up cataract. Yuh like nothing like food. Still a chop mi wood, a cook mi food, di smoke burn weh cat a rock. Mi nuh want no bomb a run mi house. After 5,000 years, see mi lifestyle nuh change. No bailiff cyaan come a mi yard. I nah run round when dem a run down microwave. Mi warm up mi food pon di coal. 'Cause if a fruit, nature nah go mek wi hungry. Still a chop mi wood, yuh know, and a cook mi food, yuh know. Yuh still a chop a stick. Wood mi a chop. Mi still a chop di wood a cook mi food, 'cause wah smoke burn weh cat a rock. I nuh want no bomb round mi house. But dem man, dem a veteran, yuh know. Yeah. After 5,000 years, see mi lifestyle nuh change. No bailiff cyaan come a mi yard fi no gas stove. So mi tell Babylon, if yuh cyaan drive, gwaan go drive. Nuh splash no one when di rain arrive. Nuh diss no man true yuh live upstairs. Memba seh earthquake nuh shake down board house. Mi a cry fi di one dem a Haiti. Who gi unu permission fi buy and sell di land? See wah gwaan inna di pot deh. See it? Gongo and cowpeas a boil, yuh nuh see it? Yeah, naturally. Wash off coconut. Wait, no, no, mi a do it, man. Yuh know di thing go, that if yuh get di coconut grater and thing, yuh know di thing go. Yuh know seh dat one a go bad. A mad. Yuh know, so. Dalvin. Grate up di coconut. Yuh know di thing come down. Original way this fi get yuh coconut prepare, yuh know. No blender out here today. Meat season up and ting. Pot deh pon fire and ting. Shabba set up di next fire fi put on di meat. Done know di ting go. Stay tuned. Radda Frost a go cook di meat. Done know di ting go. I'm out. Anna, weh sugar deh? Yeah. Right back yah so do Dalvin now. Dalvin, yeah. Still pon di coconut a grater. Yeah. Fight wid di grater. Yeah, man. Man, di grater fight today, yuh know. No ting go. I'm used to dem ting still, yuh know. Country girl, man. Real Jamaican country girl. Yuh know di ting go. Oh. Oh, I'm out. Yeah, we throw curry pon di meat now, 'cause now it can burn out my sugar again. So stir it up and country in a little. Can I put some more curry in the sugar too? Throw a little in a this. Alright. Rub out that fast, brother. Watch your step. Hold on, hold on. People, a just a likkle mistake, misunderstanding. Misunderstanding. But look, yuh know di ting go. Just a likkle accident. But likkle accident. Yuh know that. Weh spoon deh, brother? Yuh know that go when we out here. Come in with that. Come in with that. Come in with that. Swallow in. Yuh see that? Be careful. Careful. See peas deh? Peas a bubble. That one cover still. Alright. Seal it down. Coconut done grate and ting. When you get off the cover. The peas hold it. Put it on. Spin it up. Use the two something, man. Right up. Yeah, cover him back now, make it straight. Aye. Yes, Dada Frost. Straighten the peas pot. You put good garlic and garlic in the peas pot. Scallion and him thyme and him. Weh seh gwaan now, Shabba? Mi a stir up mi curry brown stew, yuh nuh see it? Curry brown stew good though. Yeah, we have to improvise 'cause realize seh no cover nuh come fi this yah pot yah. Yeah, so we just use coconut juice inna di peas now. Coconut juice fi go in yah now? Yeah. Yeah, mi go season up and now put in scallion and thyme in there, everything in there. Raw in. Yeah, and season up one part, yuh know. Coconut juice, yuh know. Alright, so. Fisherman. Yeah. Tell dem weh yuh a deal wid yah now, man. Yeah, man, we deh a clean up di scallion and thyme and all dem something deh. Put inna di pot. No thyme nuh deh. Yeah, man, but no thyme nuh deh, we good, man. We bad same way. Food a nice same way. Yuh see mi? But some people go out when dem nuh have some certain things, dem cyaan cook di pot. Cook dem cyaan cook. Yuh know? Just believe mi, people. Just leave some comments, man. This wah gwaan. But yuh know di people dem weh can cook without no certain thing and di pot still sweet. Still nice. Alright, so Roger a get di coconut milk ready. Take yuh time, yuh know. Memba seh a nuh table wi live in. Yuh cyaan too brace. Yeah, Shabba a tell him seh mi tek him time, yuh know. Squeeze dem out good, yuh know. No, run it one more time. Oh. Run dat through yuh grater now. Give mi strainer. Run dat through yuh strainer, yuh know. And hold this and throw it. Chef up di pot, yuh know. Coconut milk a go inna di pot, yuh know. Yuh know seh coconut inna dem ting ya mek di food nice. No butter, no coconut powder. Dem ya go in next. Okay. Give him one more likkle squeeze of it. One more squeeze. A my juice when him squeeze wi a talk bout, yuh know. Roger a go and do him ting meantime. Get in some water fi him over deh so. Yuh come over here, Roger. I will not go alone, I will look right to the right. So Roger a get di seasoning dem ready. A rice pot dat? Yeah, fi go inna a rice pot? A nuh rice pot dat. Fi go inna meat. Yeah. See? Drain, yuh know. Oh, oh, oh. Cut up my ting dem, my ting dem inna it. Alright. Cut him, cut up fi him ting dem, him seh. Scallion dat. Yeah. Garlic. Oh, yuh cut up garlic too. One likkle piece a pepper, no whole heap pepper too. One likkle piece inna it. Yeah, look, yuh know? Nicely. More scallion. Eat dat. Yeah. Alright, more coconut milk a go in. Shabba, you're insisting putting piece of sweet pepper in the rice. Yuh seh dat bad inna rice, never do it, but I learn something new today. Different type of cooking this today, eh? Uh-huh. Sweet pepper inna it. Nice up yuh food, yuh know? People can try this at home, yeah? Yeah. This yuh can try at home, but don't try putting yuh hand in the fire at home. Yuh try dat, yuh burn off. Everything a go active up. Yuh done know. Two pot dem deh pon di fire. Meat pot and food pot. Yes, yuh know seh. We nah no dish towel. No dish towel, yuh know. Reggae life we a live, yuh know. Real reggae life we a live, yuh see it? That is it. Stir it up deh, Shabba. Pot smell good. Yeah, we a deal with the real reggae style. Yuh see how, yuh know. Watch out. Eat coconut and sugar. Yuh seh coconut and sugar. Nothing nah waste out here today. Nothing nah waste. Nothing nah waste. Remember, unu granny used to mek dem ya back inna di days and give unu fi go and munch pon a Sunday daytime. Yeah, man. When dem a chef up di rice and peas and ting. Yeah. Dem a di baddest ting, yuh hear? Coconut and sugar. Yuh never try it, try it. Coconut and sugar. One to one gone. I'm out. Yeah, man, mi deh a go and clean up di scallion dem and sit. Fi di meat pot. Ting go. Can tell now, so unu come a Jamaica. Nice. Yuh see mi? On di beach, on di rivers, lake. Bad. Yeah, man. Yuh see dat place, a likkle park here so. A nice bit of place, yuh know. See yuh out deh so. Yeah. Done, mi tek a chop off. A lie, Dalvie? Mm-mm. Oh. So we do it no cutting board. When mi seh no cutting board. No cutting board. No, we seh fully auto, man. Anyway, meat deh and see deh. A good, yuh waan go wid di whole a di food, yuh know. But yuh sugar is sugar, unu fi move from dis one. Yuh waan see why, yuh know, dem a search. Dem a search fi coconut trash. Why a coconut trash dem a search? Yuh wanna know? A why a go tek out di coconut trash? These pants in deh, watch it. Dem a search fi coconut trash. Dem thief. Yuh nah get none still. Sorry fi dem. Man save di coconut trash and lef di sugar. Better dig in and seh more than go dash weh. Oh, dash him go dash weh. Yeah. Yeah, people. So we a go put in di seasoning. Normal and naturally, yuh know. Get a little more water from here. Just not much. And less oil. That is it. Curry brown stew is here. Let mi check it out. Yuh can see di curry inna it. Yuh can see di brown stew same time. Naturally. No, man. Yuh know what? Wash di rice, yuh know. Like, if they a whole heap a dem something here, like, yuh know mi a talk bout? Yuh know people know mi a talk bout. My hand swell rice, yuh know, so yuh know bad dis go. My hand mek yuh feel like enough more rice inna di pot. Put all 2 more pound. And so yuh fi vex up if yuh want di rice, well, yuh haffi vex up, long up yuh face. No, no go so, nobody trick yuh. Many old people trick yuh and tell that. Yuh, a di hand sell rice, yuh hand. Yuh hear? Hand sell rice. Yuh hear, people? Mek nobody trick yuh. See it already? Swell already, yuh know. See it, people? Swell already. Ball nuh bad. What's up, man? Red. Hey, Ella. We wash rice till rice clean, yuh know. Exactly. Wash it like yuh a wash clothes. Ah, we coming to yuh soon. Somebody shoulda want more water. Get in di rice inna di pot, yuh know. Yeah. One rather frost outside. I get in di rice. Badness so. Today, live rice and peas. So one different kind of rice and peas, I swear. Mungo and cow peas. What yuh mean? Yuh ever eat cow peas yet? Oh, jeez. Thief story, thief story a talk now. Yuh seh that. Real, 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 realness, yuh know. Yuh can tell her one time mi go wid my friend dem, yuh know. Mi never know bout nothing bout thief. Mi like likkle bwoy all dem time, yuh see, but just di bigger bwoy dem bigger, mi like age 10 and dem 10. But dem time mi about what, 5? Mi a probably di bigger bwoy dem now, mi like 10 and 12, yuh know. And dem dog dem, di dog dem go so, boops, link mi up and seh, yo, dawg, we a go down di road. And dem a go, what dem seh dem a go do? Dem a thief melon. Yuh see mi so, down deh. Di dog dem reach up and di dog dem stand up and di dog dem go over cross di fence. So mi deh out deh, cause mi nuh know nothing bout thiefing, yuh know. So mi deh out deh a look so, and lean up pon di piece a wall. So and a look, look, look. Di dog dem gone over cross di fence, yuh know. Bout three a dem, yuh know. And mi deh out deh lean up, yuh know. A wait pon dem, yuh know. When mi look, mi see a man come round di corner. And see di bwoy deh over di cross di free deh, so a tek weh di melon dem, yuh know. Man just cyaan ketch it, man just grab on pon mi. And seh, round a station, mi bawl. Mi, yo, Shabba, mi bawl. And seh, a nuh mi, a nuh mi, mi nuh go over. Di man seh, mi a hold on pon yuh, cause yuh friend dem. And yuh friend dem go thief and run gone, mi hold on pon yuh. And him carry mi down a station, down at a Buff Bay station deh. And him carry mi go down deh and put mi pon di chair fi siddung. And him seh, who a di bwoy dem weh run gone wid di people dem melon? And mi seh, bwoy, mi nuh know, yuh know. Him seh, mi a go lock yuh up then. Mi seh, alright, alright, mi go talk. And mi a seh, mi cyaan do no bwoy yah. Yuh become a informer. So mi fi get lock up wid dem. And mi nuh thief no melon, and dem run gone wid melon. Yeah, but dem couldn't do that. Yeah, dem seh dem a lock mi up. Dem trick mi. Your time now. Yeah. Bwoy, mi nuh even have no drama yet, mi seh, 'cause mi nuh know none. Lie, bwoy, no drama. Yeah. Yeah, but I go talk your thiefing story a while ago. Yuh go thief people cane and sitten, yes. And orange off a tree and broke dem, pick mango and dem something. That's all we thief. We thief nothing. Lie, yuh tell mi. Yuh know the sweetest, sweetest joke. Watch yah. Mother, one Sunday morning now, mi mother fry some chicken, yuh know, that a cook rice and peas. Yeah, we thief out yuh mother food. Listen now. And go so boobs now. Mi mother inna di kitchen a fry chicken dem, yuh know. Mama seh, no, we nuh fi trouble him chicken dem. Yuh see, mama turn him back and go round di back go full some water. Thief piece. Yuh see, those chicken just come out a di pot, yuh know. And mi tek one and push inna mi pocket, 'cause yuh know when chicken just come out a di pot, it hot. Yeah, man. And mi tek it and force inna mi pocket, so mama come. Mi go and push inna mi pocket, so. Yo, whole a mi foot a burn off, yuh know. Mama come in and seh, warm tea, and mi a jump, so mi seh, but pee pee, warm pee pee, yuh know, I go to do pee pee. And mi chicken inna mi pocket a burn mi. Yo, dem time deh sweet, yuh know, Shabba. I want to thief out meat out a pot, man. Why I seh, man? How wickedest thing that, man, we thief dumpling and sitten and put inna we pocket, man. Every youth do that. Dumpling, piece a meat, yuh nuh see it. One fish, a fish a fry, we tuck it down inna we pocket and dem ting deh, man. But regular fi go out a road go thief people something and a we that. No, sir, no, that we nah do something deh. We just tell about the back inna days time. And everybody have dem story by back inna days time. 'Cause mi know the fans dem have the back inna days story time, yuh know. Alright? True, man. Yeah, man. Yeah, man. Come talk what yuh do, yuh know. Roger, if yuh come talk, what him do? Mi nuh do nothing, 'cause mi nuh really finger fearing. But when mi granny fry fish, mi thief it out, yeah. I check, oh, I check him back pon the pot, yuh know. Check him pon the meat pot, yuh know, rather. Wah, it look good, man. Curry brown stew and stay so. Let mi see wah a go on the rice yah now. Dish towel bad, man. Take the rice back there. It man check yah now. It nuh start bubble up full yet. More fire, man. Yeah, want more fire, yes, likkle more fire. Plastic inna it. Alright. It steam down proper. Aye, aye, a mi piece a, a mi piece a, a mi piece a wash over chain. All a di gyal dem weh wild a mi chain get dem tame. A mi piece a wash over chain. A it mi use and trick hot gyal Jackie from round di lane. After mi did di Jackie di work, and she come a tell mi bout fi win di lotto first. But when she spot mi chain pon mi stomach, a inna fi mi bed mi have di gyal a change gear like a truck. A mi piece a wash over chain. All a di gyal dem weh wild a mi chain get dem tame. A mi piece a wash over chain. A it mi use and trick hot gyal Jackie from round di lane. Well, Kerry Ann a gwaan hype, and a tell her friend dem is not fi her type. Oh, she want a man weh a push down Rolls Royce. But when she spot di piece a chain last night, a inna fi mi bed mi have di gyal two foot dem a ice. A mi piece a wash over chain. All a di gyal dem weh wild a mi chain get dem tame. A mi piece a wash over chain. A it mi use and trick hot gyal Jackie from round di lane. A mi nuh love get gyal and chat. Yuh know a last night mi draw down pon pot. All a tell di B, yuh know a 1 grand mi got. Di B a tell di star fi put something pon dat. But mi chain mek everybody know seh a one dead bird dat. A mi piece a wash over chain. Aye. A mi piece a wash over. Alright, Shabba check in pon di rice again, Shabba style. Yeah, yeah, man. Shabba style. Supposed to eat this, I know, you know. Yes, yuh supposed to eat this, you know. Yeah. Madness inna di place. Yeah, man, it's alright, you know. It's alright, you know. Dish out some food, you know. Gungo cowpeas rice. One And one a dem big plate a Dalvie? Yeah, man. One a dem nice size one deh. Look up later. Yeah. Shabba Style seh a dat small one deh want fi him own, yuh know. So, good right deh so, yeah. Yuh nuh eat nuff, but yuh cook nuff. Unu want some a dem plate, just link DJ Dalvie, isn't it? But that is it. Best thing fi eat inna here, naturally. Who a plate this? When I get nine man, it's a big. No, nah, we just went all left a rice grain out here today. The one that is Dalvie, right? My one good over deh so, man. The first one we share out. Up next. Dat mi. Yuh dat. Raji won't shoot long time. Man, dem a demand food, di food dem share it. Dat mi. Right now, mi go seh music, mi seh, a music mi want. Yeah, when yuh hear dat sound deh, yuh know seh food ready. Ping, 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 ping. Get down inna meat pot, yuh know. Dalvie, we are veg. Yeah. No, no, whole heap a meat, no, put in gravy now. Big up Salsa Music, yuh done know, sponsor fi today. Salsa Music, big up. Raji. Shabba seh nuh want no whole heap a meat. And a breast him want. Breast yuh want, Shabba? Yeah. Yuh want di best? Breast up, breast. Breast. Shabba deh. And if yuh want no more than dat. Alright. Antoine, yuh play jollof, bro. On TikTok. She Antoine, yeah? Get broad. Mi, yeah? Mi nuh want no tough meat, 'cause mi nuh want it broke up my teeth. Who buy yuh? Who? Damn it. Alright. Gravy, mi love. It's like I afraid fi go fi dem food. A di real reggae life we a live here, 'cause we nuh scan Mama Earth and Mama Earth never scan her yet, so we gonna eat some food and relax yourself. Make sure unu seh unu prayer, yuh know. Yo, my G. Yeah. God is good, God is good. Taste di food and see how it is. Yes, sir. Food slap weh. Right now, mi and Antoine seh we find one part, di food good enough. A true? A lie ever tell. Good, man. A mi and him a party. Alright, man. It's a party. Yo, Raji, wah going on over deh, son? Active. Right, right. Nuh seh party. Yeah, we deh wid DJ Dalvie, yuh know di ting go live and direct. So we a go and eat. So we tune in. Less talking, more eating of di food. Alright, so. Mind fi mi find still. 'Cause we Shabba seh food enough. Need likkle butter. Nuh deal wid butter. Oh. Mouth. One Shabba. That is it. Don't know. Every time, man. Yeah. Man left down inna di Diego up a kill deh, yuh know, Shabba. Seh him a go pon a mango contest. Yeah. Guinean tree, yuh know. Boss a go up a kill deh, by di time him broke kill deh, some man a come down wid two barrel skin and seed. And then left a man up deh a warm up. That's why a man up deh a warm up, so go and see if yuh can win it. I come in at di time wid foodie. And bredda from Saint Thomas, inna food eating contest. And when him go a di food eating contest and him go, him seh, when him reach di morning, him seh, "Wah cook?" Man seh, "Two goat and 50 pound a chicken, yuh nuh see it? Yeah. And 100 pound a rice." Di man just kiss him teeth and turn back and send him son. So him can't be. Him dat can't hold him, man. Nothing nuh do, just fi cook fi him, man. And him son just go nyam up dat and go laugh offa dem and collect di medal and put money and turn. Him son him send. Yeah, him send him, him seh nothing nuh did deh so fi him inna competition. So if a three or four goat now, him might be stay deh wid dem likkle. Yeah. For a good while, man, stay deh. But one goat, one two goat fi inna competition, nothing nuh did deh so fi him. So him just send him son and him son just mash up dat and come back. That is it, man. Exactly. Yuh done di story? Yeah, man, tell yuh seh dat a only trick, but up deh, man. Your story short, though. Yeah, that I seh, man, a come down wid my story, yeah. Where your story go? My story this. Later. Sweet. A sweetest story this. Right. Ah, yuh man, shut up, man. Brother, come in wid Juice, yuh know. Yeah, man. Juice, him active. Yuh know some eat out yuh food. Yeah, so it was a good day, a very nice day today. A do wi cleaning up and ting. Wash out di pocket plate dem, yuh know. Yes, yuh wash out di pocket plate. Excuse me. Brother, walk barefoot. No, sir. Not that. Clean up and a load up back di car and leave off. Yuh know? Active. Yeah, that is it. Yeah, wi a check out a new location. Bad. That is it. Check in pon a new location. Yeah, man, wi a check out a river wi waan come tomorrow. Yeah, so wi a check it out from now. Alright. Come through a likkle track. This is a beautiful river. Rather take a different route. Alright. Deh pon Rastaman ground now. Yeah. Settings active, yuh know. Regular yuh come yah so? Water clean and pretty. Take yuh first truck off. Yeah. Water fresh and nice. That is it, man. Mother Nature. Like up the video, share and subscribe. Yeah. Alright, so wi just done check out di river complex. A head out yah back, yuh know.